Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school at dalat ta dito'y balay, tasan mo't nga rod ang makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinag-eskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko ana iti pagadalan, tatang. Wen tasikakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Katapag yamanak mat, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti dayta trabaho, manakaw. Mapan ka kalidya parlor, nanang? Madam Damapay, anak, nasa papaymat. Oh, adda ka di ibagang? Pakisaganam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidag. Aglaba ka ka di ita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, tay saganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo abatya iti danom tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, na. Ingka ko maglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagatak. Masadutak pa ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabata. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y ngarod ita. Anya nga iti obraem itang agmalmalam. Awan matrabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay nananang, agrelaksak pa'y mata. Kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga ado ti mureng mo. Tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga uray di ka makakita? Sinsinan siguro ti panaglabaman niya. Tadi mo mat makita tinarugi. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan. Sakbay ang mga lakmanan iti sa bali alabaa. Napuno mat iti danong day tatalo abat siya. Di tamon nga ibalnaw? Insagana ni nanang ko amin dagita. Sakbay ang mapanagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit a palanggana? Iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Inton malpas mo abalnawan iti may sa abat niya. Ari kapam ti sumaruno abat niya, taijay kamanan nga agbalnaw. Iso a pinagaabay ni nanang ko dagita. Tapno nalakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At ti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya?
Makalaba di anak mo ang bulag? Ay katuan naggagat nga aglaba. Ilasin ko asigod dagiti puraw kan di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na? Isaganak dagiti batya a pagbanlawan na. Kargaak iti danom ti talo a batya. Tapno jay laangan agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biyag ti bulag. Anya tinaginhawam iti anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi? Nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto? Amo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken nagana. Ay na nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngamsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyamot anadalos ti labaan dayjay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro akit gel-gel-gel-gelan. Apay nanang, napan ka ka di ijay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Intad ko ti sabon nga order na. Imbaga na, nakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Laba na siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narang ay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay, agbak-bakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Unag paiso. Anya ngay ti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a bandera. Ngam asino ngay ti mayat nga agpalabakan ko ana. Siyak ni Sister Eliza. Anya ka di nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti tiyanggem barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat alas 2. Apay ka di? Kaya't ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister. Wan. No adam amom dita nga awan araramiden na. Ingkabasit awisan. Tada na patag nga ibagak. Hoy, adda ka roba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige. Agurayak dito isango ti tiyanggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan yo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay tiyangke. Apay ka di. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an ay sarong ijay. Imbaga na, nga agawis sa kano iti kakaduwag. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak na ron. Tapno daras ta makadanon ijasango ti tiyanggeyo. Ay, itang rodan Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti tiyangke. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre anay sarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong amadre dito, ay umayak nga raud. Duata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agin roll. Siguraduam nga agadal ti obraam iti kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ad-ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang deji nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardangan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Oray kitang. Agmartyatan to iyaing tablado. Namnamaag dayta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibaga. Saan akas di ta kaaruba? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen.
Agtalakak iti day tasaom. Ala, igaud mo nga rod ti agadan. Wen ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat. Una, guwapo aparo. Tay mayakit nga rod dito'y terminal ti van. Ide ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na manong. Nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mat ti madaydayaw anagan mo? Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gab-abang kay jay kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno manong. Awan namin balay ni ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargaret mo. Ay, thank you manong. Jak mamin maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Bigag danag. Sakto ti mangawit ka dagiti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka manong. Awan kwarta. Saan ko pabayadan ti serbisyo kading? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan ngamin ti bag ko. Adaman damagat kan kabalasan ko. Naipasngay ka kati a bulsak. Wan, sister. Jack pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursurong agmasahe, kan agilot. Agmasahe kan agilot, sister. Wan balasan ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Ada nga tamat agpamasahe kanyak, sister. Depende, no maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sursurwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y ka ni nanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo ka rod ija balay mi, sister. Kapsan, nakaumayak ti balayo. Takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yogan, tapno makita yo ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y ka ni Helen dayta, sister. Kat inton sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wano saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, diadan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi kabsat. Adaan damatan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka di ti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat ka ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apawk. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na. Kas itinako na ti madre. Awan mabayadan. Tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak.
Sumuro takmat kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isuruan da ken kuana. Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! Adda ka kadi! Ni Carlos da ito eh. Mabit lang! Umayan! Oh, Carlos. Aday bagang? Awisin ka kumatag pa ta. Mabalin? Ah? Sige. Urayan nak. Idisok labi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin igi pagadalan. Sa dino ka riti kaya't mapagpasyaran ta. Uray sa dino ditan. Basta makarelax na. Ay, makabanong tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nagluto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay itaalawas a napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagagat ka nasingpat ni Helen. Sadot, kan napanakalmat tinapintas, animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit ka ni Helen. Gapo, iti kasasaad da ito'y. Napanimaya iti kabesera, tapno mapan agin roll. Iti may sangaal daw, adda na isarong amadre, iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen. Nga agadal iti panagmasahe, kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya, iti may sa date. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo italawas anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nagluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ngagpasyar, Maya. Nalakit ka na yun nak mailibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid ngagpasya. Sige, kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga ag-training nga agmasahe. Ijay mo ti pag-trainingan da, o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister, italaang ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panag-training da, tata? Numalpas ti training da, mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic, iti agduduma apasat ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day, tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makikita ti anak mo. Ahin napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya?
Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kasta mo ti ko na dya, madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo, asawan. Amangan no saan mat nga training ti aramidan ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da. Naggapuam, lolo. Naggapuak man ni kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Ay, kumusta ngay ni Helen? Nasaya at matapok. Madaman ti training na. Ay, damag ko. Mabalin kanumat nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan mate. Mabalin na ti agaway takumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga iti bukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin Tada ka no mat itid da a certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat mat, sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Saan ka nagkamalian ang tulong kan ka? Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagag iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarik matla ti biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong? Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas? Agnanayon ti biyag iti langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyang. Maya, dito yak boarding house mamatulog Diyan ka ba lang ti agawid? Diyan ka mo ka. Basta siya. Maturog at tanaulawak. Sigan tumit namin. Apay ang ginumta. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Kung naman naimas ti arak. Saan mat? Nagingal ka napait. Kasta lang. Tanabit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturog akit din. Ay, hindi ako manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit na tumanin ti ulo. Di ureg malmalama di ka mapanidya pagadalan. Taagmal malamat nga ilutak taulom. Tapno may kat ti sakit na. Kasano ti panagmanihom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. At damot mang sublat iti van ngay man maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si Kapay tinangikat kadagiti pagananay ko. Ay sa lawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Awan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramid ta. Anya ko manuag bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipod ita. Dito'y akong dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan tagbayad iti boarding house. Ay katuwa na.
Day talaga yan. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helen iti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwanan nukas pangarikan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan naman nagsursor? Isu adi na masiputan ti papapanan na. Ta saan mo't anarwam? Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y timay sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang? Ay, day talang ti parikot. Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen. Dandan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada. Ay dawon. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam naibusan tintad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Di nakiguyod. Agkin-kinapkap ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat nung ay awanan day tako nam abasit. Kasanon. Awan ti pagdanagam. Umay ka kit di. Si kamanlat makaamon. Ay na makikiak kita. Hello, Ana. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Ah? Wangarod na nang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ta ti panagsaw. Ha? Ay, awan parikot na nang. Sige, umayak to. Ada nga min ar-aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga gawid? Makitan to nanang. Intun malpas ar-aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda nga min papanak. Ha? Papanam nanang? Ijay balay ti kasinsin ko ijay sa bali a probinsya. O sige nga rodan, bye. Oh, apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti parikot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka ha? Tayo ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adumat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko? Kad sa anak matin asumsumrak. Kad may isa, dakkulan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit din na masikog ka. Ay, maliribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa ilang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko mati paglaingam. Ibagam man. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablaawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Lalpas matlangan ti training ko. Mapanak kita ija porokyo. Kayak mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak ija may sa a helper. Atulungan da ka, amang ikarga ka dagiti gamit mo, itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo da tigam gamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mo iti numero, amin agamit da. Ti helper, ti mangikabil iti kamayo, nukas jay amaakas, tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmat lang kadagiti daduma.
Saan ka day kadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaran, inton bigat? Aywan man anak kaw. Amuan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni Sister Ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti ibagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang tarip nung ni sister kada tayo. Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umaymanan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasano gaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo kaday iti pagbalinin tayo a klinik mau. Klinik adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayatap na awan ka kumpetensyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asideg ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Tayo sumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babaya a customer, apaw. Wen, lolo. Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asideg dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao. Nga agmasahe iti massage clinic, mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalpag katikas to eh. Babawi kon anak kidin na kenkwana. Nataer paiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano da ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agungot ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh. Anak, imbayak di ti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang. Nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Isu ti mang masahe kadagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa utimay sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan. Sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo nakastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanting. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tagpada anabartag damaya kan Carlos.
Adda nga ron napasama kadakwada. Nakipagyan ni Carlos iti silid ni Maya. Idi agangay, aburido ni Maya. Gapo iti kinairesponsable ni Carlos. Nang runa, tagdadagsanan daytoy. Iti sabali abangir, nalpasan ti panag-training ni Helen. Kat na nga bang matiinana, iti massage clinic, apag masahyan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay italawas anapaulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nasa ultimay sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Nga nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Ita nga minapanawan, sa pulan ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko tag nanayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadagiti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko. Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. When numayat ti serbisyo, kaya't nakalakit di ti tao. Amin dagitay nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to kano. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahyan mi iti kadwak. Kayat mo ka diti umay, tatangdanan ka mat. Uy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan ba't atangdanan na kaninanang mo? Ay, sige, umayak. Tapno adamat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, tasan aklas. Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. What? Ay, saan mo't abagay tasan asya ti akin kukwa. Ay na, si Kamat. Assistant lang yan, mayatan. Mangrugi ka nga ron inton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti may agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siyak kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay este, assistant ko na kuma. Ay na, adumat nga agpayso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Ay, makagatang ka pa yan itilote. Nolakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano tinagpamasahe nagmalem? Pati pa'y nasakit ti saka na, anataangan. Umay daag pailot. Jak nga ron ni namnama akastoy kaado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinanggag ko nga ibagbagada. Maya, apay adi ka matagaw-awidan. Nanang, pang-asim! Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak dito, oy! Anya tinapasamak mo. Apay ngadda ka dito ospital. Aga na akak, nanang! Umay ka kuma, kasapulan ka. Aganak, ayan takin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimang pat, nanang. Pang-asim ka, umay ka. Marigatan ak nga ganak. Sinal
day ta lalaki. Idagragsak kayo, kadwam. Itatagrigat ka, ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kuman pangasim. Sinalbag kit ni. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam, ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngay nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka. Adiyo pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam taaganakan. Pestekit di. Ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nakmat na nanang. Saan kayo nga gungat? Pangasim. Pakawanin dakon. Ay nga, nagsakit ti tiyan ko nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manan. Sapay illegal. Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapwam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Asino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga mo daytay? Napan ko la binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mat di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo. Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo mo't anala daw si Mangpay. Inuray ko ni Helen. Tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko, ana. Tatang. Mala, aginan na kayo nga ruday, nisakbay ang mangantayaw. Nakaluto akaon. Tatang. Nasingpet kat ni Lolo. Agluto no mala daw ta sumangpet. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken ko, ana. Iti kinasing pa. Tapasablo gandak pa'y mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat anasingpet kayo. Uray da kayo mo't nga agina. Nasingpet kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, iso nasingpat kami, mat. Wala, aginan na kayo nga ruday. Pain na kon agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disong ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y anagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arapaap ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyangga po iti aramid yo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko anasapa. Ninanang, agpay sumot, ipanpanakkel ko. Ama daanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Dapat ibit ti maladaga. Nagbasngay ka gaya man? Anya ti klasim nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kasta ka di. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad, iti bayadam ko ma iti ospital. Uray masursuron, binayadan na, tawan kamat amang bayad. O di thank you.
thank you, tabinayadan na. Ket, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Taimbes ka nung agbalinak ami dungay. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na bali ah? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan ti apo ko na. Kaano ta ka di nga agkalay sa? Ah? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo nadakwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim, igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas ko ngagpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pang paadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Ha? Sa bali mo ngamin aramid mo. Ne, si kamot day tamasabat ko, Ben. Nagapuang. Nagapuak iti balay ti gayam ko, nga amok. Anya ti kayat mo asawan. Gayam mo ti amo? Niyo kadipay amo? Siya ti assistant ni Helen, iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Ne, adda ka di massage clinic, jay bulag? Uy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, ado ti mapmapan a tao. Isu nga indalanak, nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamat tilugan no awan gasolina na. Kasta ka di. Ay, wan gayam. Apay asaanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? Addamat itay bigat. Jaklaan mo, no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kasjay ka kumamat. Anya kumatituladak kang kuana. Ti kinalaing na nga aglaba. Naudikan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamat anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Ha? Imposible dayta. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud dayjay abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag kat dumuras tibiyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kadingagyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak dito eh. Ta, asino kumati alaam akaduam aber? Nagado a babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrabangam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa lang nga pagrebangan na yati kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak at pagrabangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko, Agpatakdat ta ka din iti balay ijay, nanang. nayo nagtapay ti ornong ta, anak ko. Imbagkat tay saan ta nga agkurang inton mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti may patakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiitin a mapasamak dayta, anak ko.
Imbag lakit din. Tado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno day tananang. Awan day to'y apagsapulak no saan aga po kankwana. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas ken natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Addan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Day lang nag-training ditaw, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingtot day jay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Ketagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mo iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pala ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino day ta babae? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahi kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya, at daim mawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana paulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pala ba niya? Alaag man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino day ito babae? Abay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kasta gaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa, mat. Kan nasalunat ka, mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver ka mat iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakilakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan,
balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigot a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo mitin na nakaurnaw ng iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ang maipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaam mo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmaten nga agtrabaho. Alangarod tatang. Tama panak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, tadaak dito, awi. Ay na, imbaglakit din tada kayo tatang. Sino pa'y kumatiag titinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, naway atirwangan. Saan asyak ti papanawam? Sikat ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatanik ikanti inam iti kwarta. Awanan kay ti bain. Mudto'y ta cellphone mo. Apa yung parasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang! Tapno awanan ti aramatam amang text kadagiti agduduma babae. Ay na! Makabil ka magitam! Sige! Padasam! Pumanaw ka ditoy! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Pumanawak man laingan! Jakmat ka sa pulan ti kaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko, nana. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Jak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasimot ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at tinapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang saan a Pilato day jay? May saas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day tati maganab di kasken ka agarang kanjang. Sorry, nanang. Saanin ang maulit? Maisubli ka di day tapanagsoring tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lakaw. Amangan no inton sumang petak, kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaeng kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan.
Inak man laaglaban. Tapno saan manan nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka mat gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adu Kat no madama pa'y amang ipatpatak der iti balay da, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalinak a Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay nga inawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaang a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog! Ha? Kita ka man laangan. Nana! Kumusta ti anak mi kinimaya? Sana siya kipagdamagam, bastos! No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kit din. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang. Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung day ang tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sinag, tata. At damot gayam trabahom dito ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wain, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado ngamin ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok latan. Nanang, umay ka manganan. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Kat adda atiwan na asan ang bulag. Maawatak ti kayat mo asawa, nanang. Nadyak agbidot. Ni Helen tidakdak mata. Amo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulag. Dimurasan. Lading itak, nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumat tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak, nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan ta pa'y apumanaw, aginggat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tariman da iti arubayan.
padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Wen anak ko. Awisen tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumapantigure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ruditan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no addag pa utang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray bagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngayawan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta no apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di ospital nga mawan kwarta. Kasta ka di. Aguray ka taikan ka iti pang pa-ospital mo iti anak mo. Agpaiso, Helen. Anday pautang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman, gapo iti anak na. Ayan nga tati asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rum-rumwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang. Ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang. Kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinaakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Di makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At ibiyangkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay ita alawas a napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540
Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapa da Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti may sang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ni Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ana paulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpaysutay kunada. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato. Nanang. Kaano mat adata ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan latamukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige nanang, tala agtibag ang naglaon iti gamit ti ubing. Umuna ak nga rodan. Anya ti ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing. Nadinggi ka no. Anya, dingge. Ay una yan. Isumit lagayam asaan abo mababa ti gurigor na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y ti dara nanang. Mapanak ka no pa'y iti blood bank. Kaasim at ti ubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan. No amokla kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy man. Kastoy gayam ti kinarigat ng dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine tadinggi ka no. Agkasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, dahi tati ibagak ka ni Helen. Ay, madama ngamin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman ak iti awag mo ha. Awan anyaman na. Kinapudno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamit tinaibaga ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasaupay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kau. Barang saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigat nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng?
Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Ne, sika ka din ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsi ka, nabartag ka manan. Day talati ang mom nga aramidan. Tapakibyangan man ti pa nagbartag ko. Ingka aglamas iti arak. Taday talati ang mom nga aramidan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunama. Awan ti bagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangam no adda panunot mo nga ama. Anyang iti gatang ko. Ikanak man kiti ti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan sirsirbing. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. Umay mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Hoy, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa na. Sa bali pa iti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tanuumay ni Sister Elisa. Ibagak nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amo mo ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay, ngayon tayo akit daw iti apo. Laki pun tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan tayo iti pamakawan. Sakbay, nga akit daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Dimawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit, wano dumawat iti kanin na. Anya tiintad mo akanan na. Tiinsangpot da na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan, nanang. Imay da kada Helen, kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y nga isuan na duruas ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti apo tinasingpat a tao. Ne, Sofia, naggapu ka di iti ospital? Wan, napan kayo mat gayam bimisita ijay idi awana. Wan, kat idi may ni Sister Elisa. Nagmaymay sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apokom. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako no? Idi malam kalman. Nagkaykay sa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya,
Nga itay laan nagsangit. Di mawat iti kanin na. Idinto tadi namat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Day tatipod no. Ti ammo ket awanen namnaman na. Apay anak ko nam di kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idesaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturongam? Kunak man no ko natin na magrabe ti kasasaad ti ubing, idi nagkita kami. Saan mo't gayam? Mangmangan mo't. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akid dawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti ang ramid mo. Damagan man nga rod kininaanang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Uwan tatang. Jay laangan isagana tayo apag sasangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakan kwa na ti plano tayo. Ison ti mangayab iti padi amang bindisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iyawis tayo kaday kadagiti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsak. Ay na, jak ni namnama, at iapo kok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa. Kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor. Medyo nalawa asiled. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka ding aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apagbalinan apagtaripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilhed. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mat ditoy. Adamat ijay sigud apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay diti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ang masahista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor. Mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito Wan nga rod nanang. Imbag ket ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan takin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay la agbartek ti amuna no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pay, anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Sikaman lati mapan mangawis kadagiti kapurukan, may papan iti pa blessings, Ben.
Alangan nga kibkibin tama pan mangawis. Ah? Ay katuna. Ang kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kanti pagtaripnungan nga kararag. Ah, dyan ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan. Umaymat ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Ado ti pakanam. Talaga akasta. Bendisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka di nanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kasti kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman met no anya ti pagkwartaan ta. Dayta ti pagtinulungan ta panunutan, nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamet iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia, iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan, massage clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.